英語ゼロから実況。この発信は知識ゼロから英語ネイティブレベルを目指す僕が毎日の学習を記録していくことで英語学習方法の本質に迫っていく発信です。はい、ということで、今日もやっていきたいと思うんですけれども、今日はですね、再び現れた完璧主義、焦りを夢中に変えていくというテーマでですね、今日の本音というところは記録をしていきたいと思ってまして、最近ですね、ちょっとイギリス英語、ブリティッシュアクセントにハマっているという話を、連日していたかなと思うんですけれども、そんな中でですね、少しまたこの自分の中の悪い癖といいますか、完璧主義であったり、どうしようかなっていう焦りみたいなものがですね、出てきまして、また出てきたなというようなところで、良くないよなと思いながら、どういうふうに考えていけばいいかなっていうのを、またちょっと改めてですね、自分の中で考えたので、今日はですね、そのことについてを記録をしていければなというふうに思っています。はい。ではですね、早速今日の学習記録をつけていきたいと思います。今日は2026年4月26日日曜日 Day76 76日目ですね。で、今日の学習フェーズとしては、文法、単語、瞬間英作文をやりました。で、文法の方は、学習データですね。としては、文法がまずミスター・エビンの中学英文法を修了するドリルのレッスン19、20、21ですね。で、単語の方はキックターンエントリーの201から400までを聞き流しました。で、瞬間英作文は文法書と同じ範囲ですね。レッスン19、20、21をやりました。はい。で、今日の学習時間としては合計で3時間5分となりました。で、次、具体的な学習内容と気づきですけれども、まず文法ですね。レッスン19は接続詞。レッスン20は比較の表現。その1、比較級と最上級。レッスン21は比較の表現。その2、比較のいろいろですね。ここをやりまして、まず接続詞はですね、何かと何かをつなげる働きを持つということで、遠い接続詞と従属接続詞があるというところですね。で、この遠い接続詞っていうのは and, or, but などですね。で、従属接続詞っていうのは副詞節だったり名詞節だったりをつなげる接続詞で、when, because, if, though, that などがあると。で、この副詞節は主節に対してですね、より詳しい状況を説明するためにくっついている従属節であるということですね。で、名詞節っていうのは、文型の主要素である目的語 O になるということができるっていうところですね。あとは、時や条件を示す副詞節の中っていうのは、未来の話でも現在形で表すっていうところがポイントでした。はい。で、あと比較級と最上級ですけれども、比較級ですね。何々より何々っていうのは形容詞 ER もしくは副詞 ER で、その後に than をつけるですね。で、最上級、何々の中で一番っていうのは the 形容詞 EST もしくは the 副詞 EST が基本の形になると。で、あとは、more, the most
ですね。これで比較級、最上級を表すっていう単語もある。beautiful とか wonderful っていうものですね。これは more、most を使うっていうところですね。あとは、不規則変化もあるっていうところですね。例えば good とか well っていうのは better、best みたいになる。こういうところがあるっていうところでしたね。はい。あとは比較のいろいろですけれども、これは同等比較ですね。何々と同じくらい何々っていうのが、as 何々 as で表現すると。で、この表現のですね、否定文。これを否定文にすると、何々ほど何々ではないっていうちょっと変わった意味になるので注意が必要だったというところと、あとは比較級プラス any other 単数名詞。これで最上級の意味として表せるっていうのもありましたね。このあたりがポイントでした。はい。で、次、単語ですね。聞く単エントリーの201から400までを聞き流ししまして、この範囲もですね、聞き流しは新鮮で、難しかったです。使われている単語は意味を拾うことができたんですけれども、文章全体の意味を完全に聞き取るにはまだやっぱり時間がかかるなと感じました。で、短いフレーズとか長いセンテンスと一緒にですね、実際に使われるシチュエーションをイメージしながら単語の意味っていうのを定着させていきたいなと思います。はい。では次、瞬間英作文ですね。これは文法書の範囲、レッスン19から21までやりまして、ここはまずまずの出来だったかなと思います。接続詞とか、あと比較の表現っていうのはですね、頭の中では、この単語をこうして、で、こうやって使うんだっていうイメージができているので、文章化はですね、なんとかできたような印象なんですけれども、ただやっぱそれを瞬時に声に出すという音声化は、まだやっぱりできてないなと感じました。はい。なので、繰り返しあるのみかなと思うので、どんどん周回をしていきたいなと思います。はい。では、次ですね、今日の失敗ですけれども、今日は1個、文法のミス1個でしたね。はい。で、いわゆる3単元の S 付け忘れですね。やっぱり主語が、なんでしょう。気にかけることができてないというか、Be 動詞が is になる主語の時は、ちゃんと3単元の S をつけないといけないんですけれども、それを忘れてしまっているというミスですね。ここの問題何回やってもこうやって間違えるので、ちょっといい加減覚えたいんですけど、なかなかやっぱり過去形とこの3単元の S はですね、見逃してしまうので、もっともっと復習重ねていきたいと思います。で、詳しい内容についてはですね、ノートの方に記載をしていますので、気になる方はぜひそちらもチェックしてみてください。はい。では次、小さな勝利、プロセスですね。これは勝利者効果というものを記録しているんですが、これはですね、一度勝利を収めると、脳内でテストステロン、意欲、競争心のホルモンが上昇して、自信が深まり、認知機能まで向上して、その結果、次の戦いでも勝つ確率が物理的に高まるという脳の仕組みです。で、この勝利者効果っていうのは主観的な勝利でも発動するので、今日も主観的な小さな勝利を記録していきます。はい。で、今日はほぼほぼおなじみの7つですね。朝6時に起きてランニングをして勝った。ランニング中にイギリス英語を繰り返し聞いて勝った。7時から高タンパクな食事をとって勝った。お昼も高タンパクな食事をとって勝った。海で
さらに赤くなるまで日焼けして買った。筋トレで上腕二頭筋を追い込んで買った。通常通り学習を進められて買った。以上7つですね。はい。もうほとんど毎日ですね、同じようなことをしっかりやって買ったというふうに認識をしてるんですけれども、そうですね、今日は若干ですね、実は朝6時に起きてっていうふうに書いたんですけれども、6時何分だったかな、9分とか10分ぐらいに目が覚めまして、気づいたら右手で携帯を握ってアラームを止めてたんですけど、あれと、なんか勝手に手が動いてるなと思ってパッとこう携帯を見たら、9分とか10分で危ない危ないとちょっと遅刻しそうになりましたけれども、その調子でですね、いつも通りランニングに行きまして、であとは今日は日焼けですね。今日は午後からちょっと日が差さないかもっていうことだったので、ちょっと早めに海に行ってですね、で昨日しっかり日焼けしてきたんですけど、さらにこう追い打ちをかけるようにですね、赤くなるまで、今日はあんまり時間は取らなかったんですが、それでもお風呂でヒリヒリするくらいには日焼けをしてきて、グッジョブかなという感じでした。はい。あと筋トレはですね、今日はこの力こぶのところですね、上腕二頭筋、ここをやって勝ったというところで、通常通りの学習も進めたので勝ったというところでした。はい。では次、今日の自己評価ですけれども、今日は5点満点中3点でした。今日はスタンダードな一日だったかなと思いまして、通常通りのルーティンこなして、で学習もですね、予定通り進めることができたので3点というふうにしました。はい。では次、今日の本音ですね。今日はですね、再び現れた完璧主義、焦りを夢中に変えていくについてですね。はい。そうですね、4月末までに、中学英語をやり直すという目標の完遂までですね、残り5日ですかね、となりまして、5月からはイギリス英語に力を入れるぞというふうに気合を入れていたこの頃をですね、ふと焦っている自分に気がつきまして、もっと早く、もっと正確に、4技能ですねを全て伸ばさなきゃいけないんじゃないかと、またしてもですね、この完璧主義の罠っていうのにはまりそうになったので、今日はですね、そんな中で感じたことっていうのを、記録していきたいなと思います。はい。で、まずですね、このふと頭をよぎったこのしなければならないっていう言葉ですね。はい。僕はですね、この人から何かを強制されるっていうことがすごく苦手でですね、英語学習も誰に頼まれたわけでもなく、自分がやりたいから始めたんですよね。で、それなのに自分で自分に何々しなければっていうような焦りの言葉をかけてしまってまして、危ない危ないと思ったんですね。で、本来はこのやりたいっていう気持ち一心で物事に向き合うっていうことがベストだと思っていて、でその過程で夢中になって没頭して、でその先にあるこの本気みたいなステージですね。これがやっぱり僕が最終的に目指すところであって、そういうのがやっぱその先にあるんじゃないかなっていうふうに思ってるんですよね。で、この物事に本気で向き合うっていうことこそが人生を豊かにしてくれるというふうに思ってるんですね。で、僕はですね、ちょっと清々しいくらいの
言い訳をしますけれども無理して頑張るっていうのは苦手で、はい、実は社会人生活ではそういうのもやってきたんですけど、やっぱりですねこう自分を騙して突き進むっていういわゆる偽りの本気にはですね向いてないんですよね。無理をして向き合ってみても結局嫌になってやめてしまうということがあるからですね。はい。なのでこう自分で自分を追い込んでですね、一番大切な楽しさをなくしてしまっては本末転倒だと思うので、久しぶりにですねこの顔を出した完璧主義にですね危うく支配されるところだったんですね。はい。で、このイギリス英語どうやってマスターしようかなと、そういうことをですね、例えばアクセントとかイントネーションっていう風にですね、技術的なことばっかり考えすぎてしまってたんですけど、大切なのはですね、多分もっと根本の部分で、このイギリス英語っていういわゆる新しい世界ですよね。これを自分の中にじっくりと浸透させていくっていうそのプロセスがやっぱり大事かなと思ってまして、なのでまずはやっぱり徹底した大量のインプットですよね。どれだけ時間がかかってもいいと。で、どれだけ遠回りに見えてもいいと。なので、どこかの回で記録をしましたけれども、早く育つより深く育つっていうその言葉をですね、もう一度自分に言い聞かせました。はい。で、あとはですね、なんでしょう、楽しむっていうことがやっぱり大切だなと思っていて、僕はですね、学習を始めるときにお金をかけて時間を買おうかと迷ったこともあります。決して安い金額ではないんですけれども、コーチングなどにですね、お金をかけて英語を学ぶと。その選択肢もあったんですが、まずはですね、独学っていうのを選びました。で、僕がその独学を選んだのはですね、継続が何よりも大切だと感じたからで、そしてこの継続の最大のガソリンは楽しむことだと思ってるんですね。1年2年で僕が目指すネイティブレベルっていうのはおそらく手に入りません。で、長期戦になると思います。で、そうすると長期間お金をかけ続けるっていうことはできないですし、あとはですね、このお金をかけないと学習できないっていう状態は継続から遠ざかると思ったんですね。で、その継続の最大のガソリンは楽しむことだと思っているので、やっぱり今日みたいにですね、焦りが顔を出した時っていうのはちょっと一歩、引いてみて、そうですね、今の自分を面白がるみたいな、また完璧主義出てきたなと。でもそれだけ向き合えているっていうことだよなと。そういうふうに受け流してですね。で、淡々とイギリス英語の基礎から積み上げていくと。そのプロセスそのものを自分自身でしっかり味わって、楽しんでいくっていうことが大事かなと思います。はい。この遠くを見れば見るほど足元が見えなくなるっていうことがあると思うんですけど、そういう時はですね、今この瞬間の楽しさっていうものにですね、振り返って頑張っていきたいなというふうに思った一日でした。はい。ということで今日の本音はこれで以上としたいと思います。ではですね、次、AI コーチの助言に行きたいと思います。これはですね、僕が参考にしている川崎あゆみさんという方の第二言語習得論のメソッドを AI に読み込ませていて、その AI に
今日の学習記録を投げてフィードバックをもらっているものです。それでは読んでいきます。Day76 お疲れ様です。焦燥感や完璧主義を向き合おうとしているからこその影だと捉えるメタ認知能力、本当に素晴らしいです。独学において自分の内発的モチベーション楽しさを最優先する判断は長期的な習得において極めて科学的な戦略です。単語の聞き流しに新鮮な難しさを感じたのは、ソースにある音声知覚から意味理解へつなぐ負荷を実感している証拠。大量のインプット暗示的な学びを重視する姿勢は5月からの新フェーズに向けた最高の準備になります。その今この瞬間の楽しさを羅針盤に自信を持って進んでいきましょう。はい、ということで今日も元気の出るコメントをいただきました。そうですね。なんかちょっと最初かっこいいことを言ってくれましたね。焦燥感や完璧主義を向き合おうとしているからこその影だと捉えるメタ認知能力ということで、この客観視するっていうのは、学習においても大切だなとは改めて思いますね。はい。で、あとは、この大量のインプットからですよね。暗示的な学びですけれども、無意識的に英語にしっかり触れて理解をしていくっていうような学び、これも大事だと思うので、この調子でですね、しっかり気持ちも新たに明日からもやっていきたいと思います。はい。ではですね、明日の To Do に行きたいと思います。明日も同じように文法、単語、瞬間英作文をやりたいと思います。文法は Mr. エビンの中学英文法を修了するドリルのレッスン22、23、24ですね。単語は聞く単エントリーの401から600までを聞き流しします。で、瞬間英作文は文法書と同じ範囲ですね。レッスン22から24までをやりたいと思います。皆さんは焦りや完璧主義に襲われた時、どうやって自分をリセットしていますでしょうか？皆さんの心の整え方があれば、ぜひコメントで教えてください。はい、ということで今日はここで終了ではないですが、英語文章もしっかり読んでいきますが、日本語パートはここまでです。はい。この発信は YouTube、Podcast、ノートで毎日更新していますので、ぜひチェックしてみてください。本日もありがとうございました。明日も一緒に頑張りましょう。それではまた明日。Okay. Next English part. Start. English Zero Live. This project is a daily record of my journey from zero knowledge to negative level English. By documenting my progress, I aim to get to the core of what it means to learn English and the essence of learning methods. Without further ado, let's get into today's learning log. Next, learning data. Grammar. Mr. Evans' complete course in middle school English grammar. Lessons 19 to 21. Vocabulary. Kick tongue entry 201 to
400. Passive listening. Instant English composition. Mr. Evans complete course in middle school English grammar. Lesson 19 to 21. Next, total study time 3 hours 5 minutes. Next, specific content and insights. Grammar, lesson 19. Conjunctions. Lesson 20. Expressions of comparison. Part 1. Comparatives and superlatives. Comparative. Sorry. Lesson 21. Expressions of comparison. Part 2. Various comparisons. Conjunctions serve to link things together. There are coordinating conjunctions and or but and subordinating conjunctions when, because, if, though, that. Subordinating conjunctions link adverbial or non-clauses. Adverbial clauses attach to the main clause to explain the situation in more detail, while non-clauses serve as the object, or crucially, even when talking about the future, the present tense is used within adverbial clause of time of condition. Regarding comparatives and superlatives, the basic forms are adjective adverbs plus er than, and the plus adjective adverb plus est. Some words use more or the most, and there are irregular forms too. For other comparisons, as blah blah as is used for equality. Note that in negative sentences it means not as blah blah as. Using comparative plus any other singular noun can express a superlative meaning. These were the key points. Next, vocabulary. Kick turn entry
201 to 400. Passive listening. Passive listening in this range was fresh and difficult. I could pick up the meanings of individual words, but I felt it would still take time to fully grasp the meaning of entire sentences. I want to internalize the meanings of words by imagining the actual situations in which they are used alongside short phrases and long sentences. Next, instant English composition. My performance here was reasonable. I have a mental image of how to use conjunctions and comparisons, so I felt I could manage to put them into sentences. However, I still feel I haven't mastered the vocabulary session. Instantly speaking them out loud. It's all about repetition. So I'll keep going through the cycles. Next, today's failure. Just one today. Grammar, one mistake. When the shop opens, I will go shopping at once. When the shop will open, blah blah. My answer. When the shop open, blah blah. Correct? When the shop opens. Yeah. Note. Since the subject takes is as the be verb, I must add an s. I have no idea. Next, small wins process. The winner effect. The winner effect is a brain mechanism where winning once raises testosterone, deepening confidence and physically increasing the probability of winning the next battle. Since this can be triggered by subjective wins, I'll record mine today. Won by waking up at 6 a.m. and going for a run. Won by repeatedly listening to British English during my run. Won by having a high-protein meal at 7 a.m. Won by having a high-protein meal for lunch. Won by getting even more sunburned at the beach until I turned red. Won by pushing my
biceps to the limit in weight training, won by progressing with my studies as usual. Next, self-evaluation. 3 stack 5. It was a standard day. I gave myself a 3 because I completed my routine and progressed with my studies as planned. Okay. Okay, next. Today's real thoughts. Perfectionism reappears, turning anxiety into immersion. Anxiety and perfectionism, because I'm trying to face this seriously. They appear like shadows at an unexpected moment. With 5 days left until I complete my goal, what? Sorry. Goal of redoing middle school English by the end of April. And as I was getting pumped for the new phase of focusing on British English in May, I suddenly noticed I was feeling anxious. I have to improve all 4 skills faster and more actuality. I felt myself falling into the trap of perfectionism again. So today I'm recording my thoughts on that. Number 1, the cause of must. The phrase I must suddenly crossed my mind. I'm very bad at being focused to do things by others. I started learning English not because someone asked me to, but because I wanted to. Despite that, I was pressuring myself with anxious words like must. Steady on. Ideally, I believe one should face things with a pure desire to want to do them. By becoming immersed and absorbed in that process, I believe
I can reach the stage on true commitment I aim for. I think facing things with such commitment enriches life. To offer a refreshingly honest excuse, I am not suited for fair commitment, where I deceive myself to push forward. Even if I force myself, I eventually end up hating it and quitting. It's defeating to lose the most important thing, the enjoyment, by over pressuring myself. I was almost dominated by the perfectionism that showed its face for the first time in a while. Number 2, slow and steady wins the race. Returning to the basics of massive input. How on earth am I going to master British English? I was overthinking technical things like accents and intonation, but the most important part is more fundamental. I believe it's the process of slowly letting this new world of British English permeate through me. First and foremost, through massive input. It doesn't matter how much time it takes. It doesn't matter how much of a detour it seems. I told myself once again, grow deep rather than grow fast. Number 3, the best part of self-study is enjoyment. When I started running, I considered buying time with money. Spending money on coaching was an option, but I chose self-study first. I chose it because I felt that consistency is more important than anything else. Consistency. I probably won't reach my target negative level in just a year or 2. It's a long game. I can't keep spending money for a long period. Also, I felt that being unable to run without spending money would hinder consistency. And the greatest fool for consistency is enjoyment.
When anxiety appears, I'll take a step back and find it amusing. I'll just let it pass, thinking, oh, here's perfectionism again, or that's proof of how much I care. And then quietly keep building from the basic of British English. I decided to freely savor and enjoy the process itself. The more you look into the distance, the more you might lose sight of what's beneath your feet. In those moments, I want to return to the joy of this very moment. Next, AI coach advice. Great job on day 76. Your cognitive ability to see anxiety and perfectionism as shadows of your commitment is truly brilliant. In self-study, the decision to prioritize your intrinsic motivation, enjoyment, is an extremely scientific strategy for long-term acquisition. Feeling a fresh difficulty in passive listening is proof that you are experiencing the road of connecting speech perception to meaning comprehension. Your emphasis on massive input, implicit learning, is the perfect preparation for the new phase in May. Keep moving forward with confidence, using the joy of this very moment as your compass. Next, tomorrow's to-do. Grammar, Mr. Evans lessons 22, 23, 24. Vocabulary, Kikutan 401 to 600. Passive listening. Composition, Mr. Evans lessons 22 to 24. How do you reset yourselves when you are overwhelmed by anxiety or perfectionism? Please let me know your ways of balancing your mind in the comment. That's all.
for today. Thank you. Let's work hard again tomorrow. See you then.